Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, e don set. E don set for Yul Edochie eldest brother head. Leo Edochie don enter one chance for Queen May hand. My people, things dey happen for this life o. Wetin person never see, person never waka reach there. These people think say dem fit dey do wetin dem wan do. Later, dem go just go apologize to Queen May. Queen May go still say, "Okay." But dem fail to understand that Queen May is no longer that wife, that woman they married so many years ago. They fail to understand that Queen May is now a different woman. Queen May now has a different mind from the one she has when they married her into the Edochie's family. They make Queen May to change. Queen May was a good woman to them. Queen May was a wonderful wife to them, but they make her to change. My people, my people, how many of una remember say I come here come tell una say, see wetin Yul Edochie eldest brother Leo Edochie talk. Instead of am to put things together as a senior man in the family, but rather he was busy supporting his own. He was busy supporting Yul Edochie, and at the end, he was calling Queen May a bad woman. He was calling Queen May a wicked woman. He was saying that Queen May is supposed to share the Ajah mansion into two, for Yul Edochie to take one part and for Judy Austin, I mean for Queen May to take one part. They are all after the house. They are all after the property. They don't care about this woman. They don't care about her children. Like, seriously, my people, my people, after all is said, Queen May now drag him to court. After Queen May dragged him to court, they come finally call family meeting for Queen May head, but Queen May did not go. There, they come know say this woman no be the woman wey they marry years ago, no be so she be again. They come call family meeting for Queen May head. Even when the man was calling Queen May names, they did not call family meeting, no. But immediately they heard that Queen May has dragged him to court to come and tell court where she for bad, where she for wicked, why she go share the Ajah mansion into two, for Yul Edochie to stay in one part, for her to be staying in one part, so that Judy Austin can come into the mansion and be staying there. They come finally call family meeting for Queen May head. Guess what? Queen May is a sharp woman. Queen May is a woman that is using her brain, not her nose. I dey always dey talk am. So many people are using their nose, not their brain. But Queen May is among the women, among the people in this world that are using their brain to think, to do things, not through their nose. My people, my people, as the man see say the matter get how e be, e come go Ajah. Before Queen May travel, e come run. I believe say e hear information, dem hear information say Queen May wan travel. E come run go meet Queen May for Ajah, but they did not allow him to come inside. E be go beg Queen May, make Queen May forget, forgive and forget. Una know say when these people don do thing, the same thing Uche did. Only Link Edochie is the man that has not said anything bad about Queen May. That was the same thing Uche Edochie did last year. I can still remember. Last year, like October, November, 1 year ago. After saying all sorts of things against our beautiful Queen May, 31st or 30th or 31st of December 2022, he now apologized to Queen May that he no get rest since when he take talk everything, when he talk against Queen May, say Queen May was never a good wife to his brother. He now apologized to Queen May, begging Queen May, told Queen May that he don't want to enter into the new year with this kind of life, that Queen May should forgive him, blah, blah, blah. The same thing, na their eldest brother, the first son, the first child of the family, Leo Edochie, still dey do now. My people, my people, But I love wetin Queen May do. Dem say Queen May no mind am. Queen May say make e carry im apology go that side, make dem go court, go see each other for court. My people, how these people want to settle themselves? 100 million lawsuit wey Queen May give Yul Edochie and Judy Austin, they have not paid it. They never still pay am. Like, I don't know if these people are not thinking through their brain. I don't know. Because if some of them dey think through their brain, I don't think say this matter go reach like this. Because this matter is getting stronger, getting tougher every day. Different, different season is coming out of the movie. Different, different season. No be say person dey see part 1, part 2. In fact, part 1 go get season 1, season 2 to season 1 million. The same thing with part 2. When we dey finish for one, we go dey enter another one. We never finish for this Yul Edochie eldest brother own now. Yul Edochie come dey call Queen May, the one wey just come pain me pass ever since this matter has been going on. Now this one come just pain me pass, my people. Yul Edochie opened his mouth to say Queen May is using his destiny. Chai, things dey happen for life. All because e see say Queen May dey go up, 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 up. To the extent Queen May dey fly first class. Flight wey Queen May no enter one day when both of them dey as husband and wife. Not to talk of first class. Queen May is now flying first class everywhere. E come open im mouth, dey call Queen May. Say Queen May dey use im destiny. Make Queen May release im destiny to him. He used his two hands to compose that message and sent it to Queen May. Like, my people, now I see the reason when this woman, many, many reasons dey come out when e be say this woman refused to accept polygamy. Na opportunity the woman see when she want to run leave the family. Imagine wetin this family, if these people know say this matter don dey here all over the world and they still have the mind to be doing all these things to this woman. Imagine what she has faced. Imagine what she has passed through all these years when e be say the matter never come out. Imagine wetin she don pass through. My people, things dey happen. I pray God continue to bless Queen May, continue to protect her and her children. Even with the online in-laws, I pray make God abeg, make he keeps protecting us, keeps blessing us. Because this fight wey we dey fight so, no be ordinary fight, my people. No be ordinary fight. If not that God is with us, with the team May, and God is with Queen May. Na another thing we for don dey hear about this matter. But all the same, my people, Queen May rejected Yul Edochie eldest brother apology and told him to go to court. Make dem go see each other for court. God bless you all for watching. I pray none of these things happen to us in Jesus' name. Amen. And also, don't forget, guys, please, I'm begging you guys, don't forget to share this video, like, leave your opinion at the comment section. Follow me on my Facebook page, Jane Gist. Subscribe to my YouTube channel, Jane Gist TV. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye-bye.